Noas in curtzu de oi cuindixi de friaxu duamillaedexiottu, saludi beni benius, inghitzaus cun su traballu Portovesme, una pagina de importu est stetia scrita oi po su stabilimentu ex Alcoa. Est stetiu firmau a pustis de is undixi e mesu s'acordiu po su passàgiu de s'Alcoa a sa truma svitzera Sider Alois in Roma. Ddi fiant in su ministeru su ministru Carlo Calenda e sa Regioni Sarda, rapresentara de Francesco Pigliaru. S'azienda de Portovesme chi produit alumìniu fiat serrara de su duamillaesexi a pustis is americanus ant lassau s'ìsula. Duncas a pustis est sighia una tratativa abui Invitalia at fatu sa parti de fai atobiai aziendas interessaras. S'azienda chi a pustis de is tratativas est lòmpia a un'acòrdiu, comenti si sciri, est sa Sider Alois, oi rapresentara in Roma de Giuseppe Mannina, amministradori delegau. Duncas unu tempus nou e prospetivas noas po s'azienda de su Sulcis. Lompeus a sa cronaca, Igrèsias, Ermengarda Ferrarese, giugi de is udientzas preliminaris, at decìdiu Giovanni Murru at essi bisitau de unu psichiatra. Murru est in su bancu de is arreus cun s'acusa de su bocidroxu de sa mulei Federica Madau, morta cun dexi cravadas de orteddu su duus de martzu duamillaedexesseti in Igrèsias. Su trexi de martzu chi 'enit nc'at a podi essi s'incarrigu. Sant'Antiogu, sàburu dexesseti friaxu a is cincu e mesa 'e merì in sa Sala Sufeti, Biblioteca Comunali, Pratza De Gasperi, nc'at essi un'atòbiu pùblicu aparixau de su Comitau Porto Solky po fueddai de sa portualidadi de Sant'Antiogu comente ocasioni de svilupu po totu su territòriu de su Sulcis. Duncas s'at a fueddai de su pranu regoladori portuali nou e sa proposta de su portu polifuntzionali ma fintzas de s'iter procedurali de su ponti nou e de sa circonvalatzioni. Carbònia est in programma po martis binti de friaxu chi 'enit a is noi in s'Istitutu de Istrutzioni Superiori Beccaria sa dì de is portadoris de disabilidadi aparixau de su Spi CGIL de su Sulcis Igresienti. Is traballus ant a biri sa introdusidura de Rina Alba Fadda, segretària generali Spi CGIL Sulcis Igresienti e a pustis de is salurus de su segretàriu generali de sa Càmera de su Traballu Territoriali Roberto Puddu e de su dirigenti scolàsticu su professori Antonello Scanu e de is autoridadis presentis, a is noi e mesu nc'at essi sa proietzioni de su film Rosso come il cielo. A is undixi, Nunzia Fiorenza de su Dipartimentu Sociosanitàriu Natzionali at a fai sa relata a pitzus de sa disabilidadi al femminile. A is undixi e cuartu interventu de Enzo De Nardis, Laura Musinu e Andrea Diana a pitzus de sa disabilidadi bia de is babbus de is mamas, de is portadoris di handicap e de is operadoris socialis. A is undixi e corantacincu relata de sa dotoressa Claudia Mura chi at a fueddai de su Dopo di noi, una lei totu de sperimentai. A mesudì relata de sa professoressa Alessandra Fraternali de s'Istitutu Angioy e de sa professoressa Maria Pinella Etzi de s'Istitutu Beccaria chi ant a fueddai de inclusioni in sa scola, luxis e umbras. Ant a sighì is interventus de su pùblicu a pustis sa serrara de su segretàriu generali regionali de su Spi CGIL Marco Grecu. Carbònia torrat a inghitzai sa rassigna Carbonia Studia, dedicada prus che totu a is stùdius archeològicus e a sa stòria. Est a incuru de su Museu Archeològicu Villa Sulcis e de su Comunu de Carbònia. Su primu atòbiu de su duamillaedexiotu est programmau po giòbia bintiduus de friaxu a is sesi de merì in sa Biblioteca Comunali de Viale Arsia cun sa cunferèntzia La lunga vita del nuraghe Candelàrgiu Nd'at a fueddai s'archeòloga Manuela Puddu. Carbònia in bicicleta po agiurai a is atrus est custa sa punna de sa SD Team Spaccaruote chi at aparixau po domingu binticincu de friaxu cun s'agiudu de su Comunu de Carbònia s'editzioni nùmeru cincu de su Social Day duamillaedexiotu. Cantu s'at a arregolli de custa initziativa de beneficentza at essi donau a is assòtzius territorialis chi ant a spracinai su dinai a is famìlias abisongiosas de su Sulcis. S'initziativa est promòvia de su Team Spaccaruote, eus nau, cun s'agiudu de is assessoraus a is atividadis produsidoras, a is polìticas socialis e a su sport de su Comunu de Carbònia. E serraus cun una noa de utilidadi, Santuani Suèrgiu po oteni su bonus ìdricu duamiladexiotu chi pertocat s'àcua imperada in s'annu duamilasexi. Is preguntas scadint su bintotu de friaxu duamiladexiotu. Podint fai sa pregunta is residentis in Santuani cun unu ISEE non prus artu de deximila eurus. Atrus informus in su giassu de s'enti o in is ufìcius de is servìtzius socialis. Custa fiat s'ùrtima noa, bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale 40, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.